Tere päevast! Ma jagan jälle siis pühapäeva mõtted tänasest jutlusest. Ja täna jälle rääkisin elukutsetest. Ja rääkisin ka sellest, et mis oleks kristlaste jaoks hea elukutse eetika motiiv. Mis oleks selline motiiv, et näiteks, et olla aus ja et teisi inimesi lugu pidada näiteks. Ja miks mitte teiste inimeste töö juures petta ja ära kasutada. Miks õigesti käituda töö juures? No, kristlastel on mitu motiivi, et miks korralikult käituda ja Jumala silmis õigesti käituda. Aga üks motiiv on see, et inimesed on Jumala näo järgi loodud. Ja selleks ma vaatan siis esimese Moosese raamatusse. Ja kui tohin, siis ma loen seda kirja kohta oma telefonis. Et ma kasutan seda piibel.net äppi. Väga korralik äpp muidu. Ma loen siis esimesest peatükist Psalm 27, mis ütleb: ja Jumal lõi inimese oma näo järgi, Jumala näo järgi lõi ta lõi tema meheks ja naiseks. Nüüd, Jumala sõna ütleb, et inimene on Jumala näo järgi loodud. Mida see tähendab? Jumala näo järgi loodud, et mina ja sina oled Jumala näo järgi loodud. Kui loeme piiblit, siis me näeme, et see piibli Jumal, võib-olla mitte see Jumal, või keda sina ette kujutad, aga just see piibli Jumal, kuidas temaga on? Ta on selline Jumal, kes mõtleb, kes teeb plaane. Näiteks ta otsustas kunagi, et ma loon maailma, ma loon universumi ja inimesed ja loomad ja kõik. Ta otsustas seda, et ta hakkab looma. Ja siis teiseks, Jumalal on võimalus tundeid tunda. Näiteks mõnikord loeme piiblit ja piibel ütleb, et Jumal oli vihane inimeste pahategude peale. Näiteks. Või et Jeesus halastas. Või Jeesus nuttis. Või et näiteks esimese Johannese kirjas Jumal on armastus. See piibli Jumal, tema oskab midagi tunda. Ta oskab mõelda. Ta on isikuline selline Jumal. Ja kuna meie oleme Jumala näo järgi loodud, meil on samasugused võimalused tunda ja mõelda näiteks, et teha plaane näiteks. Et sellepärast, kui oleme töö juures, siis me austame teisi inimesi, sest nemad on ka Jumala näo järgi loodud. Aga kuidas see on teistmoodi loomadega? No näiteks võtame siis kasse. Minu isa elab Alabama osariigis ja ta rääkis kunagi naabrinaisega, kellel on kass. Ja isa küsis, et oli 2 kassi ja üks oli teise kassi ema. Ja siis isa küsis selle naise käest, et kas need kassid teavad, et nemad on ema ja õde
kas nad teavad seda? Aga see naabrinane vastas, et ei, nemad ei tea mitte midagi sellest. Nemad teavad ainult ühte asja, et kas see teine kass on esmane või isane kass. Rohkem ei mõtle sellest, et kas see on minu ema või õde või vend või tädipoeg. See ei tähenda mitte midagi. Kassid mõtlevad ainult seda, kas see teine kass on isane või emane. Aga vaata, kassid, loomad, nemad ei ole Jumala näo järgi loodud, nagu meie oleme. Meie jaoks on hoopis teistmoodi. Et kui see teine inimene on sinu isa, see on suur asi. Kui see teine inimene on sinu abikaasa, no see juba loeb. Kui see teine inimene on sinu töökaaslane, see ka tähendab midagi. Ja meie teeme õigesti, teeme head teistele inimestele töö juures, sellepärast, et nemad on Jumala näo järgi loodud. Tähendab seda, et kui me teeme halba nendele inimestele, siis nendel on kordades suurem võimalus haiget saada, kui näiteks loomad. Kui sa oled kuri oma koerale näiteks, siis ta muutub selliseks kartlikuks koeraks või kurjaks koeraks. Aga kui teeme halba, teeme haiget siis teistele inimestele, siis inimestel on, kuna nad on Jumala näo järgi loodud, nendel on palju suurem võimalus haiget saada, mitu moodi, mitmel viisil haiget saada. Sest see teine inimene võiks olla sinu isa või ema või tütar või sõber või töökaaslane. Ja see teine inimene tahab või tal on selline vajadus, et teda võetakse vastu. Et tema on aktsepteeritud. Et ta teab, et teised peavad temast lugu. See on oluline. Ja kui sa teed sellele inimesele haiged, siis ta saab väga haiged. Sest ta on Jumala näo järgi loodud. Just nagu Jumal, ta mõtleb, ta analüüsib, ta tunneb. Näiteks ta tunneb ennast kurb. Ta võiks olla kurb või vihane või petetud. No nii palju, mitut moodi ta saab haiged, kui sa teed talle haiget. Et siis kristlaste jaoks, miks teha õigesti töö juures, oma elukutses? No, me teeme õigesti teistele inimestele. Me ei peta neid, me ei valeta nendele, me ei kasuta ära, sest nemad on Jumala näo järgi loodud.